Национальнай уһуйааччы география учуутала. Манна элбэхтик онтон бу күннэргэ биллэн буолуохтаах. Мин бу география предметин сахалыы үөрэтии туһунан кылгастык тохтоон аһыахпын баҕарабын. Ото биллэн турар бу саха тылын илдьиритээһин, ийэ тылы харыстаан илдьиритээһин бу саха тылын уонна национальнай культура учууталларыгар кыһалҕата буолуохтаах. Табу хаамай сүрүннээн сахалар айылҕа оҕолоро буолар быһыытынан бу естественнэй предметтэри сахалыы тылынан үөрэтэри сөргүтүөххэ диэн эмиэ тиийээхпин. Тоҕо диэтэххэ, урут биһиги үөрэнэрбитигэр алтыс-сэттис кылаастарга, билиҥҥиттэн бэһис, алтыс, сэттис кылаастарга программатынан сахалыы учебниктарынан үөрэммиппит. Онон бэлэм учебниктар принципе бааллар. Олору арыый сахатытыахха сөп. Уонна оҕолору сахалыы үөрэтэр буоллахпытына, оскуолаҕа үөрэтэр буоллахпытына, табы саха тыла, саха тылын уруоктарын кытта бүтэргэ үчүгэйдик оҕолор туһанар буолуохтара диэн. Саха сирин географиятын учебнига учебниктара тахсыбыттара. Аан бастаан бу концепция, конечно, наһаа дьоҕурданан оҥорбута. Ол курдук киһиэхэ 2000 сыллаахха Саха сирин географиятын атлаһа тахсыбыта, үөрэнэр атлас, 2000 сыллаахха Саха сирин географията учебник 10 000 экземплярынан тахсыбыта, 2004 сыллаахха география Якутия тылбаастанан 5000 экземплярынан тахсыбыта, 12 сылларга Саха сирин истиэнэҕэ ыйаныллар картата тахсыбыта 2000 экземплярынан. Инньэ гынан бу Саха сирин география үөрэтиигэ биир туһааннаах үлэлэр бардылар. Ол гынан баран аахпыт курдук уже сүүрбэччэ сыл буолла, уонтан тахса сыл буолла, учебниктар ааттастар олох эргэрдилэр, экземплярдара аҕыйах. Инньэ гынан итиннэ эмиэ сүргүттэр үлэ бу туохтары кытары бичиктэри кытары бу Илья издательствоны кытары дуо эмиэ салҕанан барыахтаах диэн. Иккис бу тирээн турар кыаллыбат боппуруос биһиги билигин курдук каадыр боппуруоһа. Биһиги естественнэй предметка үөрэнэр кафедра хойутаһыллыбыта. Инньэ гынан биһиги үөрэтэр преподавателларбыт, уһуйааччыларбыт, биһиги научнай учебниктарбыт барыта таклучай тылынан. Инньэ гынан университетка туох баар терминнары студеннар барытын нууччалыы тылынан үөрэтэллэр. Онтон билигин ити саха оҕолоро эдэр ыччаттар саха тылын үчүгэйдик туттубат буолбуттарын сибээстээн, билигин ити университет таһаарар учууталлара сахалыы тылынан үчүгэйдик кыайан саҥарбаттар, төһө даҕаны кинилэр саха тылын билбэллэр. Мин холобур, Саха сирин географиятын сахалыы тылынан үөрэппит национальнай гимназияҕа Онон онтон учууталлар сахалыы саҥарар эрэ буоллахтарына, Кокола сахалыы үөрэнэллэр. Уонна те биһиги саха иһиттаабытын уруокун барабыт. Модубас истэрбиин ити буоллаҕына Евгений Саевна туохтаан вице-президеннаан олордоҕуна, мин от идеябынан вот төрүспүт предприятие уонна университет наземные кафедрата ылсыһан саха сирин картатын истиэнэҕэ ыйанар картатын сахалыы тылынан оҥоруохпут оҥорор үлэ саҕаламмыта, ол гынан сиппэтэҕэ. Тоҕо диэтэххэ, кадастр диэн баар. Ол кадастрга Россияҕа билигин маннык сирдэр ааттарын биллэрэн киирэн барбыт ааттарын, онно холобур сыттара буол диэтэ. Ньурба улууһа диэн суох, Алексеевскай улуус диэн ой, Таатта улууһа диэн суох, Ньурба улууһа диэн суох, Ленинскэй бар, оннук бар диэн улаханнык сыттар.